Devletin çempionatında pay aldılar sport liţeyin üürenicileri, angıları kazandılar okulun kumbarasına sıradakı ödülleri hem hep ölä ilk eri dä. Bu ilk yarışmaklar uzun karantindän sora. Onnar gösterdilär uşakların hazırlanmasını bu vakıdın içindä. Trenerin laflarına görä, boksörlar geçirdilär bir sıra düüş tä, tarayıp kaavi sopernikleri, gösterdilär, ani boks regionda ilerleer. Tarayıcıları nışannadılar hem kutladılar onnarın üüsek becermekleri için. Наша команда выступила неплохо. Bizim komandamız pay aldı üüsek uurda. Vardı komandamızda uşaklar, angıları çok vakıt kaçırdılar sınışları. Ama bakmadan buna, çocuklar kazandılar bir birinci, bir ikinci hem üçüncü eri. Üçüncü eri kazandı Denis Avramov, ikinci eri kazandı Vasiliy Gerçu hem çempion oldu Valeriy Parfeniy. Первое место чемпионом стал это Валерий Парфений. Çocukların laflarına görä, düüşlär kaaviydilär, ama koyup bütün kuvedini, taradılar başka sportçuları. Было очень сложно, была одна тренировка в день. Zordu taramaa birär sınış gündä. Geçirdim üç düüş. Birinciyi ilin taradım Okniţadan. İkinci düüş oldu Orgeev sportçusunnan. Üçüncü raundda kırdım burnusunu. Kişinövdan sportçuylan düüştüm. Bana etişmedi kuvet da tarattım. И остановили бой. Третий бой был с кишинёвским. Там мне чуть-чуть не хватило, и я проиграл в финале. Çocuk kaaviydi, bir düüş geçirdim. Bän isteerim ilktän kazanmaa ilk eri dä çempionatta, bu çempionatta, sora da gitmää Evropaya. Devletin çempionnarı oldular Komrat dolayın uşak sport okulun terbiye edenneri dä. Grigoriy Kiryakov kazandı ilk eri. Üçüncü eri aldı Aleksandr Vlah. Trenerin laflarına görä, çocuklar gösterdilär gözäl düüşleri dä tanıttırdılar Gagauziyayı üüsek uurda. Komanda gösterdi çok islää rezultat. Bizdä var bir altın hem bir bronz medal. Altını getirdi Kiryakov Grigoriy, angısı düüşärdi 80 kilodan zeedä. O geçirdi dört düüş. Dördünü dä endi, taradı. Sportçular söleerlär, ani bakmadan ona, ani karantin vakıdında az hazırlandılar, onnar gösterdilär kaavi düüşleri. Было сложно победить, многие соперники очень достойные. Zordu taramaa, sportçular kaaviydilär. Bän çok hazırlandım, geçirdim dört düüş. Birisini nokautlan, birisini dä nokdaunnan taradım. Нокдауном я все подряд три. Допускал ошибки, и мне надо Yaptım yanışlıkları da lääzım onnarı doorutmaa, ki ileri dooru göstermää kendini. Bu yıl savaşacam kaavi hazırlanmaa, ki gelän yıla göstermää kendini eni formatta. В следующем году покажу себя в новом формате и показать себя лучше. Pay aldılar çempionatta sportçular Çadır sport okulundan da. Boksörlar getirdilär dört ödül. Mihail Kiriţa hem Aleksey Tonev kazandılar ikinci erleri. Dmitriy Manastırlı hem Dmitriy Dimitroglu çıktılar üçüncü erlerä. Nicä söleerlär trenerlär, karantin vakıdında az geçirildi sınışlar. Onun için bizim çocuklar bütün kuvettän göstermedilär kendilerini yarışmalarda. Sabaa-avşam uşaklar hazırlanêrlar, ki pay almaa türlü yarışmalarda da kaavileştirmää bilgileri sport uurunda. Nışannayacez, ani devletin çempionu Grigoriy Kiryakov gidecek devlet komandasına Evropa çempionatına, Gruziyaya. O geçecek kireç ayın 1-indän 12-sinädä.